Halo guys, balik lagi sama aku Viana, dan hari ini kita akan melihat kegiatan ya teman aku ya. Yang lain pada main game, aku gabut. Ayo, pada udah follow belum? Guys. Oh ya guys, ngomong-ngomong, kegiatan temen kalian di Roblox ngapain? Kalau aku pada main aneh-aneh, jadinya gitu ya. Tadi aku barusan bersama temen keren di Indonesia Sport. Oke lah guys, begitu saja sih informasinya. Oke, selamat tinggal, sampai jumpa, salam dari Rolf.